Magandang spot, master. Good morning, mga master. Is fishing day na naman. Magandang spot. Magandang spot. Dururururu. Magandang spot. Rudy Master Rudy. Yang spot. Good morning, master. Ay, amo pa lang, nagkiriya. Alright. Undo lang ko, master. Good na good. Kene, mucho. Good morning. Nandito na naman tayo sa A-Mart. Sana hindi tayo ma-zero. Master, oh, tarak dito. Dali. Good. Dali rin. Dali rin. Ayan. Sana hindi Sara. Yun. Yun. Sara. Dali. Alright. 1-0. Lumalaban. Yan na. Uy. Sabit, master. Tara. Ada. Oh, dimi Kalat tinggal ya. Tubi. Bilang. Okay. Bilang. Mga tos birada lang sih. Buta. Tubi. Apa? Ya. Oh, nak. Yun. Ang biraw pa. May sapa ya. Apa? Yun na rin. Sapa. Alright. Huli ka. Come here. It's on. Alright. 2-0. Tara, dali. Lapaw. Tara kito. Katerot, ben masalik eh. Katagkaswerte. Uy, lumalaban. Malaki. Uy. Lumalaban, uy. Ayan. Ano? Malaban. Yun. Uy, ang ganda. Bungan. Uy. Ang ganda ng isda. Yelo. Dito ko na yan, sa grosso ka. Dahil butas uli. Garapata. Dini garapata, oh. Kasi garapata. Anak ng pating garapata, oh. Katakuyan sinala na. Sabihin ko, lumagaluno. Ni garapata pa, oh. Barko bata ba, lali. Santero, lali. Buwan yan ang cool. Kunin mo yan, tapos ipatuyo mo yan. Pagtuyo na talaga, iprito mo, tapos yung ipolvos ba? Polvos. Tapos ibigay mo sa mga babae. Na, magtikit na lang kasi ang babae. Oh. Dapat, masabi.
Este oh. Totoo yan, Uncle. Hindi Ilan ah. ang asawa mo? Wala pa. Wala asawa. Hindi ah, dati. Doctora Muriete también din, no? Oh, pero kasabroso si. Oh. Debe ser takinalengua. Pilit. Kinalengua, plako. Luego se cambia el color. Kanala, ang plako, na lenggo. Oh. Luego se mata, te cambia el color. Te cambia de color. Ha? Cambia el color. Luego se mira, kanina si yan sina color. May siya, mas color. Ah. Dali, master. Pison. Dali. Hastin, gastok mo pa. Hastilan. Dali, tarakito. This on, master. Dali si Django. Chamba, meron na isa. Kadali na. Chamba. This on, Paul. Pau. May wala si Paul. Olat. Lalo, master. Dito na naman ako. Yuhuu! Nakakito. Nakakito te? Nakakito eh, 10 kilo. Ay, tampal. Hindi, tarakito. Tarakito lang. Oh, sabi mo. Tarakito. Malaki ah. Malaki oh. Oh, ini Chamba. Huwag ka maputol. Oh, dali oh. Agay! Sinasayang. Gato pala semento. May. Ito pa, Oh, no. Salta, salta. Pagta. Hindi, kin. Sayang. Tinduin tayo. Yung tarakito. Huwag ka iiyak. Huwag iiyak. Iiyak na yan. Dito tayo, master oh. China. Dali. Dito tayo, master. Maliit. Dami na akong huli ganito maliit, master. Release lang, release. Cut and release, master. Bye. Dali si Master Ricky, tarak Ano dito. Anak. Oh, anak ko. Dali. Exchange gift daw kami ni Master Ricky, oh. Swap kami, swap. Swap kami. Kawan ako sa Sara Muriete. Sawa Oo. na sa Ramon. Kawan ako sa Sara Muriete. Kaya swap lang daw kami. Kadali pa ko tarakito. Hila-hilalan. Maganda spot, master oh. Wala nang tao. Kami na lang nandito. Yun oh. Yun oh, Master Rudy. Dali tayo, master. Bibis lang. Maliit. Right. Bibis, master. Maliit. Bye. Quick. Oh, yun na naman tarakito. Oh. Palit. Swap. Swap, Sara Muriete. Yan ang liya na magkaibigan. Oo, walang problema yan, oh. Sinong gustong kumain, Oo. basta magpalit lang. Kawan ako Sara. Palit. Dali naman ako Sara, master. Pag nakahuli si Chamba Tarakito, magpalit kami. Swapping kami. Dali. Yan na. Gina. Master, deskan saya Master. Ha? Uno lang rat. Sige dia oh.
Kali, si Master oh. Tara kito. Kanyang kitok. Swapping kami, swapping. Kalimutan ko na kasi mga master yung lasa ng goat fish kaya Tawa na si Master sa ano, nawala ako sa kitok eh. sa hitok. Yan. Alright. Alright. Hitok, Tara. Sara. Pagpasok kitok, paglabas Sara. Kali. Ha? Ano ko kagad niyo? Oh, uwi na kami mga Master oh. Listo na ko Master oh. Good. May tara kito. Alright. Ayan si Master Rudy. Uwi na. Tamba na doon. Uwi na kami mga Master. Uwi na. Uwi na Master. At least meron, nakauli kami Master oh. Master Rudy, may uli din yan. Kami na ng tatlo na iwan. Maganda sa rang spot. Pero lampas 11 na. Master Ervin, fishing na tayo. Sir Ivan, benta mo na yung fishing rod mo. Regalo mo na yan sa akin. Bigay mo na sa amin yan. Pinakalawang na yan. Oh, alis na, service master. Service natin, alis na, tara na. Palawot na tayo. Ayun na, service na, alis na. Palawod na. Oh, palawot na tayo. Ah, sige na. Sakay tayo doon, no? Oh, ito lang. At tamba, goodbye na. Baka kayo mga master. Bye mga Master. Like and subscribe, Master. Bye, peace on.